Bonjour. Cossí vos apelatz? M'apèle Eliana Moisset, nascuda Bosquet. E quora sètz nascuda? Lo 10 de julh de 1952. E en dont? A Verrièiras, comuna de Sebrasac. E cossí sètz venguda a Espaliu? Alara, una part de ma familha, los parents de mon papà èran a Espaliu, an crescut a Espaliu. E mon grand, quand tornèt de la Guèrra Granda, anèt far fabre a Verrièiras, perque lo fabre èra vièlh e caliá qualqu'un per far fabre. E après, e ben, la mia mameta, qu'èra nascuda a las Matelinas, lo seguèt. E donc, faguèron raiç a Verrièiras. E soi tornada a Espaliu, un bocin per azard, perque quand coneguère lo mieu òme, èra encara estudiant a París, e ieu trabalhavi ja, èri a Vilafranca, a la vila, e avèm soscat un brave briu, ieu aviái un contrat amb l'Avairon, alara nos sèm dich, se volèm tornar al país, me cal demorar aquí. E donc, separacion de 5 ans, e sa directritz li diguèt un jorn, lo convoquèt, li diguèt: «Cresi qu'avètz qualqu'un aval dins Avairon, vos cal maridar perque tornaretz pas dins Sud.» E es çò qu'avèm fach aquí, voilà. E donc, après, quand foguèt nominat, i aviá una collèga qu'èra basca e que voliá partir, e que fasiá 3 ans que voliá partir, e i aviá ma soreta qu'èra en tresena, e li diguèt: «Diràs a ton bèl-fraire que fa un brave briu que demandi ma nominacion, e belèu qu'augan l'aurai, que demande sustot Espaliu en primièr.» Es coma aquò. Es coma aquò que s'es fach e que sèm venguts a Espaliu, e soi venguda al país de mos grands, del costat del papà, perque del costat de la mamà, aquò's la comuna de Sebrasac. Sebrasac. E fa que totes dos èretz ensenhaires? Ensenhaires totes dos. E cossí aquò comencèt per vos, los estudis e tot aquò? Alara, ieu soi la primièra d'una familha de quatre. La sòrre de mon papà èra ja ensenhaire, es totjorn en vida, a 97 ans. E la farga èra en fàcia l'escòla. Aviái just a traversar, bon, ben, es coma aquò que m'es vengut. E donc, se voliái contunhar los estudis, me caliá passar un concors, perque i aviá los autres darrièr. E coma m'agradava plan l'ensenhament, e ben, ai passat l'escòla normala. E aquí, per rapòrt a la lenga, o sabiái pas aquò, mas aviái fach sonque 2 ans al collègi d'espanhòl, de castellano, coma disiá la professora, e ai pres l'espanhòl primièra lenga a l'espròva del concors. E ai agut una bona nòta. Mas sabi perqué ara, perque l'occitan e l'espanhòl ajuda, mas sabiái pas en aqueste moment. Sabiái que aquò marchava tot sol, mas aquò's tot. Èra pas conscientizat. Ah non, non, pas du tot. E alara, sètz montada a París? Non, non, non. Ah, ben, i anavi la dimenjada, preniái, daissavi l'autò a la gara de Banassac, preniái la linha Besièrs-París. Lo ser, lo divendres al ser, París, e tornavi de nuèch, per trabalhar, oui, e me levava a Sent Chili d'Apcher per veire lo temps que fasiá, perque arribavi, aviái lo cartabèl dins la, de còps, trabalhavi dins lo tren tanben. Aviái lo cartabèl dins lo tren, dins la veitura, e arribavi juste per trabalhar al collègi de Sant Ginièis. E aquela lenga, cossí l'avètz apresa, alara? Alors, aquela lenga, sabiái pas que, ai ausit parlar los dos, francés e occitan, dins la familha, mas me mainavi pas que aquò èra doas lengas diferentas. Alors, los parents parlavan la lenga entre eles, la mameta del costat de la mamà e lo papeta parlavan la lenga, del costat del papà, veniá d'Espaliu, la compreniá, mas la parlava pas, non, non. E puèi, coma èri la primièra de la nisada, lo papà me preniá pertot, perque D'abòrd èra fabre, e après se calguèt metre als tractors, e en 1956 comencèt de vendre de tractors, qu'èra una marca francesa qu'arribava pel tren d'Espaliu, a la gara d'Espaliu. E doncas me fasiá sègre pertot, e per exemple, a La Tiula, ai passat de dimenges, perque lo papà veniá far lo petaçar de quicòm, e nosautres una taulejada. E puèi, oui, ben, Gabriel lo coneissi dempuèi totjorn, e son papà, aquò èra un patriarca, una mostachas coma aquò, me soveni d'aquel... Es a dire que los fabres se son virats per far mecanicians. Ah oui, mais lo mieu papà l'a fach, mais aquò èra, i a agut una mòda de fer forger aquí, aquí èra dins son afar, mais bon, caliá far ganhar la vida. Èra creatiu. Oui, oui. Ah oui, èra creatiu. Fasiá, en aqueste moment, fasiá un fum de pèças, atalatges e tot aquò, lo fabricava e inventava, perque i aviá pas tot, a debut, i aviá pas un fum de causas tota fachas. E quora vos sètz mainada que i aviá aquela lenga, qu'èra pas de francés, mas qu'èra quand même una lenga? Quand soi dintrada a l'escòla normala, perque André Combet, qu'èra pas nòstre professor, èra professor agregat de letras classicas, mas èra a l'escòla normala dels enfants, dels dròlles, e nosautres, las filhas. E lo ser, fasiá de corses per las filhas, davalàvem a l'escòla normala dels dròlles, ja, aquò èra. E puèi André Combet m'a fach comprene que çò que aviái coma aquò, te disi, me mainavi pas qu'aquò èra doas lengas diferentas, per ieu aquò èra la lenga de l'ostal, del trabalh del papà, e aquí nos faguèt comprene qu'aquò èra una lenga, nos faguèt l'istòria de la lenga, un bèl còp de lingüistica, los tèxtes de Bodon, e cada còp que lo tornavi trobar a Rodés o quand anavi far d'estagis, me disiá totjorn: Eliana, cal contunhar, cal contunhar. Es coma aquò que ai fach de talhièrs a Sant Ginièis, puèi après soi venguda a la seguida de Gerard. Amb Gerard avèm passat l'acreditacion lo meteis jorn. El lo matin a Espaliu e ieu l'après-dinnar a Sant Ginièis, aquí. E puèi, quand foguère nominada al collègi de la vila, azard o qué, aviái coma director Pelras, lo gendre d'Enric Molin. Arribi a Sant Ginièis, 15 ans, lo país naissedor de Joseph Vaylet. E ieu soi una filha de la Val d'Òlt, eh? Soi nascuda entremig. Dins la dralha. Dins la dralha. E o pensi ara, mas pas en aquel moment. E puèi après, Zefir, qu'èra un pauc pus bas, aquí. Voilà. E per dintrar dins la lenga escricha, aquò foguèt dificil? Ah ben, non, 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 pas du tot. Ah ben, amb Combet, per començar, e puèi après, ben, legiguèri bèlcòp d'afaires, preparèri l'acreditacion, bon, ben, que èra dejà, aviái dos CAP, lo CAP de collègi, perque ai jamai ensenhat dins l'escòla elementària, jamai. Soi arribada al collègi de la vila per las classas de transicion. E alara, oui, la nominacion èra collègi de Douve, en bas, quand arribère, pas gus, pas res, e demandère: ah, mais an mudat al Tricot. E ieu, ma primièra sala de classa, aquò èra lo prefabricat vestiari del licèu, amont, naut, amb totas las inscripcions encara que pòt i aver, voilà. Voilà, e puèi ai contunhat d'ensajar de far l'occitan fins a, après, a far l'opcion al collègi. E avèm fach quicòm al collègi de Neirós, perque lo collègi de Neirós èra experimental, a causa la lei de descentralizacion en 1992 que René Coudert decidiguèt de demandar l'opcion, e aquò èra completament experimental en 1992, eh, voilà. E René Coudert m'a sovent contat, e après, èra un professor que aviái completament admirat, fasiá istòria e francés, e m'expliquèt que aviá agut coma professor Calelhon, coma aquò las transmissions. Eh? A Espaliu, aquò's René Coudert. Veses, aquò's los fiòls que s'entrecrosan, eh? E aicí sèm al país de Vailet, qu'èra nascut al Mas Novèl. Al Mas Novèl, al dessús de Sant Ginièis, e a fach sa junessa a Sant Ginièis, puèi es vengut aicí al licèu de l'Immaculée Conception. E aquò's en l'Immaculée Conception que el agèt la revelacion que sa lenga mairala èra una lenga. Quand ausièt Besson, qu'èra vengut a l'Immaculée e que se metèt a far una parlicada en occitan. Aquí, la revelacion, e o conta sovent dins sos escriches. E de fial en agulha, ben, après, doncas, èra encara a Sant Ginièis quand tornèt de la Guèrra Granda, e puèi aviá trobat un trabalh al tribunal de Sant Ginièis, 2 o 3 ans, e en 21 agèt lo bruch que i aviá quicòm que anava se far amb lo Grelh, e doncas faguèt un poèma lo 4 de març, 2 jorns avant la reünion, per parlar de la creacion d'aquel Grelh roergàs, dins la dralha de Frederic Mistral, completament, eh. Voilà. E donc, i aviá de monde d'onor, coma Denis Puech, los Calpraires, Emma Calvé, e apuèi Calilio, voilà. E donc, aquí, aquò's partit del Grelh. Mès ja Vailet, quand tornèt de la guèrra, foguèt desmobilizat al mes d'agost 1919, perque èra l'ainat e tornèt per sosten de la familha. Foguèt demobilizat un bocin pus lèu que maites. E, mès èra nafrat, aviá una camba que l'a fach, que li a dolgut tota la vida. E donc aquí se trachèt que i aviá tot un fum de causas, una civilizacion, un biais de viure e una lenga que se n'anava, que s'avalissiá. E doncas decidèt d'amassar tot çò qu'èra testimoniatge d'aquela vida. Ja en tornent de la guèrra? Ja. E es per aquò qu'avèm fach amb lo departament en 2019 una exposicion que se sonava Joseph Vaylet, majoral du Félibrige, poète et collectionneur. Ieu voliái collector, perque la tòca de Vaylet, aquò èra la transmission. Daissar pas morir de testimoniatges coma ça. Alors, a començat per d'objèctes, a amassat un fum d'objèctes de, bon, de tota mena dins son ostal, e i a una fòto dins l'exposicion que fa veire Joseph Vaylet amb d'enfants, aquò èra dins la cava de son ostal, en 54, en 1954. E èra aicí a Espaliu? A Espaliu. Es vengut a Espaliu en 24, me pensi. Grefièr, aicí. Al tribunal. Al tribunal. Se maridèt en 27, e donc sa femna èra modista, aviá, e quò contunha, capelièira, e quò contunha, pel moment Odile es sa pichòta filha, e, bon, esperam que Magalí prendrà la seguida, mès sai pas encara, sai pas. Voilà, e venguèt donc a Espaliu, e donc, voilà, amassèt d'objèctes, e sovent dins lo fons trobam de papièirons, perque preniá los papièrs que se trobavan en bas quand i aviá agut d'eleccions, e escriviá darrièr de nòtas, e i a de nòtas que avèm transmetudas, avèm fach una convencion amb lo musèu, amb lo departament, e per qualques objèctes ditz quin jorn, la meteo, qual, ont èra, e de qué serviá, e fasiá de recèrcas etnograficas, voilà. E puèi après, agèt d'ajuda, aquò èra dificil per el, agèt d'ajudas en 1963, al Palais Vièlh, aquò èra la Caissa d'Esparnha que èra aquí dins lo Palais Vièlh, qu'es un monument istoric classat dempuèi 1912, Espaliu, e i demorèt, ben, fins a l'installacion dins la glèisa Sent Jan, ont i es encara Musée des Arts et Traditions Populaires, Musée du Scaphandre, e, bon, tornam en 78, oui, 1978, oui. E aquí èra la vila que li aviá metut la capèla o la glèisa? La glèisa de Sent Jan, oui, oui, mais i a agut de mecènas quand même, per exemple, lo laboratòri Boehringer de la Forêt Noire, e un correspondent, lo doctor Lachenal, e que an plan, plan, plan ajudat financièrament e pel resson tanben. Perque se coneissián tanben, donc, es per aquò qu'Espaliu es jumelat, bessonat amb Ingelheim. Voilà. Bon, aquí, e doncas, i a un projècte quatren, un quatren projècte de musèu, es aquí, es partit, lo projècte scientific es al punt, e i aurà, dins aquel projècte, bon, Musée des Arts et Traditions Populaires, pel moment, lo musèu de Roergue s'apèla Mœurs et Coutumes, Mœurs, coma fa. Ai demandat perqué s'apelava Mœurs. M'an dich, mais perque lo monde compreniá pas etnografia. Diu, etnografia, quand même, es pas complicat de comprene. E al debut, Vaylet parlava de folclòre, mais s'es trachat qu'après aquò èra un mot que, coma se ditz en francés, èra galvaudé. E donc, aimam milhor, e aviá rason, me pensi, Arts et Traditions Populaires. Lo recolament se va acabar. Son partits amb 4500 objèctes recolats, son passats a 7000, 11 000, e ara son a 13 500. E aquò farà d'exposicions temporàrias que va virar. E l'exposicion de ara, de 2022-23, L'ici est ailleurs, ou l'ailleurs est ici, plus exactement, perque, en fasent aquel recolament, se son trachats que i aviá a peu près 200 objèctes que venián del monde entièr. E ara, coma per la primièra exposicion, fasèm de recèrca e bailam de documentacion, nosautres, los amics de Josèp Vaylet, per aquò far. E aquí sèm en tren de cercar e de trobar encara. L'exposicion es aquí aqueste estiu, durarà fins a octobre de 2023, mas sèm en tren de trobar encara maitas causas, de letras, de correspondéncias, de nòtas, de manuscriches, e bon, un fum de causas. En mai dels objèctes, i a un fons considerable. E i a un fons considerable. E, bon, sèm en tren de començar un primièr classament, e sèm a peu près a 150 boitas d'archius, e ne'n cal encara un centenat. E per contra, la bibliotèca, qu'es al primièr estatge de las presons, de las ancianas presons, aquí i a entre 6000 e 7000 obratges, e René Coudert e sa dòna avián fach de fichas e avián fach l'inventari d'aquí. Quand nosautres sèm arribats en 2013, nos sèm arribats per causa de l'occitan, mas cresiaviam, coma a dich Gerard aqueste matin, cresiaviam pas que i aviá aquel tresòr. E donc avèm començat per l'occitan, e puèi après avèm contunhat, mas aviam las fichas de René Coudert. E avèm pas dich, èra nascut en 80... Josèp Vaylet es nascut lo 12 de novembre de 1894. E defuntèt lo 19 de decembre de 1992. E la nòstra associacion l'a fondada lo 1èr de mai 1992. Perque après los objèctes del musèu, se ditz, totes aqueles archius e aquela bibliotèca, voliá transmetre tanben. E puèi se ditz, el vesiá lo liam amb lo musèu. Bon, e doncas faguèt una associacion, e en 2013, los dos que demoravan, Albert Bibal e Zephirin Bòsc, nos demandèron pas talament l'avís, nos diguèron, bon, cal reviscolar aquela associacion, e avèm just ajustat a l'estatuts, metre a la disposicion del public, perque aviam un utís que René Coudert aviá pas, aquò's Internet. E avèm de demandas, eh? Sustot pendent lo confinament, l'embarrament, avèm agut de demandas, puèi de monde, coma dich aqueste matin Gérard, que venon, eh. E de son temps viu, Vaylet aviá previst quicòm per contunhar lo... Oui, aviá fach un testament, e donc a vendut una part dels objèctes del musèu a l'associacion del musèu, e apuèi nosautres aviá demandat que, al lendeman de sa despartida, caliá que sa bibliotèca e sos archius de trabalh siagan metuts a la disposicion de la comuna, del monde de la comuna. E Zephirin Bòsc èra un dels executaris testamentaris. Ah, èra mai d'un? Oui, i aviá agut Pierre Gombert tanben, e puèi après, René Coudert vilhava las causas, mais René, el, ensenhèt a Joseph Vaylet cossí escriure en occitan normalizat. Ah oui, me'n parlava sovent, René, d'aquò. E nos podètz dire per de qué i a un dolmèn sus la tomba de Vaylet? Ah, perque a agut un periòde celtic, e èra, alors, se ditz, lo Grelh aviá fach un libronet aquí, barde e arremosaire de la Val d'Òlt e de las Calms d'Aubrac. E perque dins las annadas 30, doncas, a fach una fèsta en 35, la fèsta de l'aure, e una fèsta celtica en 1937. E avèm a la bibliotèca tot un departament de revistas, de libres sus l'ocultisme, lo celtisme, e sai pas cossí, trobarem belèu, foguèt nomenat barde. E après s'interessèt a la fitoterapia, a la botanica, e avèm dins lo fons de recèrcas de Hippolyte Coste e d'aqueles cercaires. Bon, e entreteniá de, bon, èra felibre, e donc ja, amb los felibres escambiava bèlcòp sus las recèrcas, la lenga, tot aquò, mai aviá tanben de correspondents un bocin pertot, e aviá una curiositat de tot caire. De tot caire. I a de causas sus l'agricultura, l'agricultisme qu'ai dich, la medecina, que dire, bèlcòp de causas sus la cosina, los costums, los vestits, enfin. Mès son trabalh li permetiá d'aver un pauc de temps quand même? Alara, jo cresi que, bon, avèm trobat que la familha de còps èra pas contents. Si, son trabalh li permetiá aquò, mais pensi quand même, bon, aviá de secretàrias, avèm bèlcòp de tapuscrits, perque fasiá picar las causas, mais quicòm, me demandi si, coma èra un pelut de la Granda Guèrra e qu'aviá estat nafrat, me pensi que aquò fasiá partida d'emplecs un bocin parats, un bocin especials. E es que nos podètz dire cossí èra percebut dins lo canton? Ah, aicí, èrem dins un periòde de progrès, las prisons vièlhas aquí an calgut èsser completament rasadas per far un parking. E èra pas comprés, i aviá qualques-uns que lo comprenián, mais èra pas tant qu'aquò. Bon, i aviá la Caissa d'Eparnha, lo deputat Niel, bon, que l'ajudèt bèlcòp, Lucien Cabrolier, que après a sauvat las presons e la bibliotèca, mès lo sonava aquí, disiá pas lo felibre, disiá lo felibre, lo folibre. Sabiá pas de qu'èra aquò, lo felibre. E ben non, e puèi se demandava perqué amassava tant d'objèctes vièlhs, perqué trabalhava coma aquò sus la lenga, sus l'etnografia, aquí compreniá pas, aquò èra pas lo moment. E, per exemple, amb Lucien fèron d'escriches, de manifestacions quand demolièron lo covent de las Ursulinas. Coma ditz Lucien, avèm fach tanben de sit-in, mès i son pas arribats, i a pas res a far, mès an pas sauvat aquò, mès an sauvat maitas causas. E tot aquò o trobam de nòtas, e voilà. Cal dire que se passejava avec un capèl grand, ah oui, aquò, oui, oui, la cravata dels felibres. Le lavalière, oui, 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 oui. Foguèt mèstre d'òbra del Felibritge en 33, cresi, e elegit majoral en 1955. E son pairin, i aviá Jean Fay de Drolhac, que èran plan amics. L'avètz conescut? La memòria, non? L'avètz conescut? Li avètz parlat? Oui, un còp, perque èri a Sant Ginièis, donc, aquò èra quand èri a la vila. Ai fach una classa de nèu a Aubrac, a Aubrac, parce que mon segond país a Aubrac, aquò's una autra istòria. E cercavi qualques noms d'apleches del masuc. Alara soi anada lo trobar, èra ja a Sent Jan. Sus la taula i aviá, avèm una fòtò, i aviá de molons coma aquò, de papièrs, de papièrs de libres, bon. E arribi, bonjorn, tot aquò, e li disi, bon, mès çò que cercavi, cercavi, cresi, l'atraçador e puèi la menuala, cresi que aquò èra aquò. Alors, èra plan bèl, e ieu soi pichonèla, e se sarrèt de ieu, m'agachèt: Je crois que j'ai ce qu'il vous faut. S'anèt setar a la taula, dins un molon coma aquò, sortièt al mièg un papièr. Aquò èra aquò, çò que cercavi. Me daissèt, e puèi après tornèt a la, non, me bailèt lo papièr, puis me dièt: Ah, je sais pas si je dois montrer ça à une demoiselle comme vous. E me liava pas qu'aquò de me far veire la famusa camisa fenduda. E ai dit: Anatz-i, anatz-i. Bon, me faguèt veire la camisa fenduda, m'expliquèt aquò, faguèt marcar Dieu le veut, hein. Bon, m'expliquèt tot aquò, puèi son uèlh se metèt a lusir, un bocin de roge aquí, me dièt: Je vous ai pas choquée quand même? Ai dit: Mais non, vous faites pas de mise en scène. E aquel òme èra maliciós, e en mème temps aviá fach marcar Dieu le veut, èra un òme de fe, mès quò fa pas res, èra tanben plan pas enganhaire, bon, voilà, aimava far de risolièiras, e voilà. As quicòm a voler dire sus el? Bon, sus el, çò qu'èra important, e en contunhant de trobar de causas, aquò èra la transmission. E tornant trobar, disiá, per exemple, me caldriá aumens sèt vidas per far tot çò que vòli far. E la dralha es clara per el, l'avèm fach metre a las presons, ditz: Les archives sont conservées non pour dormir, mais pour servir. Vaquí per nòstra dralha. E per las colleccions, ditz: Les collections ne sont utiles que si elles sont publiques. Tot es dich, Pas besonh d'ajustar quicòm mai. E ensajam de sègre aquela dralha. Per tornar parlar del musèu, me caldriá dire quand mèmes qu'aicí sèm lo país, lo brèç, se ditz que sèm lo brèç de las quilhas. E justament, Vailet aviá fach una soscripcion per far lo bust e l'estatua de Joseph Ayrignac, lo fondator de la Solidaritat Avaironesa, en 1907, e foguèt plaçar lo bust dins l'escalièr aquí de la comuna, de l'ostal de la comuna, e disiá coma aquò, cada matin, quand monti al grèfe, lo saludi. Bon. E donc, Joseph Ayrignac èra nascut a Espaliu, carrièira Drecha, e quand aviá fondat la Solidaritat Avaironesa a París, se mainèt que lo dimenge, quand se tornava trobar de cada vilatge de la val e de las Calmas d'Aubrac, cadun aviá sa règla per jogar a las quilhas. Alara se dièt, me cal far una codificacion. E doncas se metèron al trabalh, a la Solidaritat Avaironesa, e faguèron un reglament. E la primièra competicion, un bocin mai oficiala, se faguèt aicí, sul Fieiral, en 1911, e oficialament las quilhas foguèron codificadas en 1912, e veni al musèu, quand faguèron lo centenari de la codificacion, metèron las quilhas al musèu Vailet, e i son encara, e i van demorar, e i a lo buste ara de Vailet qu'es, d'Ayrignac qu'es al musèu, e bon, benlèu que i aurà, avèm la bola de Joseph Ayrignac tanben, voilà. E puèi, donc, augan, l'associacion, la Societat de las Quilhas d'Espaliu, festejan lo centenari, perque la primièra reünion de fondacion, aquò èra l'auton, la davalada en octobre 1921, e la declaracion en març 1922, anam far la fèsta del centenari de l'associacion. Es per aquò que i a una estatua sul fieiral del quilhaire, qu'èra al primièr campionat de França en 1992. E faguèren jogar aquí Philippe Meyer, perque èra vengut per agachar de qué far d'aquel palais vièlh, que i aviá un emir que voliá lo crompar. E lo cònsol Maurice Queyron, lo vesi encara, me ditz: "Sai pas de qué vòlon far, benlèu una maison Médicis, mès sabi pas de qué vòlon far." E, bon, Meyer aviá aquela idèia, e après, bon, s'es montada una associacion, la comuna a seguit, d'argent d'Euròpa e tot aquò, e avèm salvat aquel monument qu'èra classat monument istoric. Mès de justesse, e avèm fach jogar Philippe Meyer en 1992. E cossí s'es... Ah, plan content, plan content. E ne'n parla encara quand torna. Oui, oui, oui. Bon. Fasèm quand même lo sovenir? Ah oui, lo sovenir. Te sovenes d'una bestisa? D'una bestisa. Demoravi en fàcia de l'escòla, alara, bon, èri sovent cargada de susvelhar ma soreta e mon frairon, que son plan sarrats totes dos, mès ma soreta a 3 ans de mens que ieu. E totes dos fasián plan de bestisas. E ieu èri cargada de los survelhar, e quand aquò marcava mal, aquò èra ieu que... Bon, voilà. Ben oui, un sovenir après d'enfància. Après, ieu seguiái lo papà pertot, e es coma aquò qu'ai aprés la lenga. Dins la familha de la mia mamà, mès tanben dins las bòrias, seguissiái lo papà pertot, e ieu èra la reina a taulada de confitura, ouais, bon, aquò anava plan, e si, los sovenirs, quand lo papà de còps èra las e tot negre, e quand tornava en ostal, me disiá, bon, aviá de clients a Concas, e un bocin pus luènh, e en aquesta epòca anava a la bòria per, me ditz: "Escota, quand mèmes passam a Concas, nos anam arrestar." Èra lo ser. Es lo primièr còp qu'ai vist a Concas. E après lo temps de me far veire lo timpan, mon papà anava pas al lièch sens un libre, enfin. Aviá una curiositat. Ah oui, oui. E m'a transmetut aquò, e, oui, m'a transmetut aquò. E puèi ai passat bravament de temps amb el, de segur, eh. E puèi après, bon, aviá una sòr, donc, qu'aviá fach d'estudis, e totara vos ai ausit parlar de libertat. Ieu ai, las femnas de ma generacion, n'i a que èran encara amb una educacion, mès lo mieu papà, li veniá pas, mès pas de tot a l'esperit, èri un enfant, un dròlle, una dròlla, non, per el aquò èra pas de tot, e ieu ai pas conegut aquò. Non, la libertat l'ai coneguda quand ai ganhat ma vida. E quand ai passat lo permís, qu'aviái un autò, e ieu que aviái pas lo drech de sortir, quand après aviái, ai menat mon autò, me caliá prene lo frairon e la soreta. Perque lo papà disiá, amb ela, si que non, sortisses pas. E un gos, tu, lo petit pont de blu? Ah, aquò's la mameta, la mamà de mon papà. E doncas, èra una filha de la val. E alara, trapàvem dins Òlt, anavi a la pesca amb mon papà, metre los filets. E trapàvem de barbèus, de peissons, de peisses. E la mia mameta les fasiá còire amb los gròs verds de la trelha, a la plaça de, si se ditz en occitan, les capres. Metiá pas aquò, mès ela metiá, e un bocin de vinagre aquí. E lo segond plat que fasiá la mia mameta, aquò èra la sangneta, la sangueta. E quand tuava un polet, metiá de crostons, de pan, d'alh, de julvèrt e tot aquò. E aquela sangueta plan grasilhada aquí. Aquí.